ini cas. Nah, casnya nyala ya. Cas di sini nyala. Nah, kita buka. Ini humidifiernya. Nah, saya cabut colokan casnya, lalu saya pindahkan ke sini. Nah, tidak bisa menyala sama sekali. Tidak bisa menyala sama sekali ya. Aduh, barang baru sampai sudah tidak bisa berfungsi. Apakah kesalahan dari adaptor charger atau dari kabel? Coba kita cas ke HP lagi. Nah, ternyata di HP bisa ya nyala ya. Bukan rusak di charger, kabel ataupun adaptornya, tapi di unitnya yang rusak. Apa pendapat kalian? Terima kasih sebelumnya.